Sansar ve tilki masalı. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, uzaq dağda bir tilki yaşay eken. Tilki dülber, quvetli, lâkin sıq-sıq tişleri ağıra eken. Künlerniñ birinde tilki dağ boyu vayvalap kete. Oña yolda Sansarçıq rastkele. Selâm aleyküm, ürmetli tilkiçik, alıñ nasıl? Aleyküm selâm, sevimli Sansarçıq, alımnı sorama, özüñ köresiñ, zornen yürem. Hayır ola, ya ne oldı? Ah, bu tiş ağrısı canımnı yaqtı, qaç künden berli çekişem, iç bir ilâc yardım etmey. Vay, dostum, tişleriñ temizleseñ, ağrısı tez keçer. Ya nasıl temizlemek kerek? Tiş pastası ve çötkanen. Em aqlıñda tut, aqşam tişleriñni temizlemeseñ, aş parçaçıqları tişlerge zarar ketirir. Sağ ol, canım, sen ögretken kibi yaparım, dedi tilki ve sansarçıqnen sağlıqlaştı.